مير دو فامي واللي عندها هي زاده مشكله مع البوا وتحب تبدل لوكها كومبليتمون. هاجر قابلت منى قدام كلينيك باستور بور لا بروميير ايتاب والدكتور وليد كان في الاستقبال وخذا مباشره اون شارج نوتر باسيونت. Donc, هوني فما des amas graisseux au niveau du dos, au niveau des poignées d'amour, ça kiffe kiffe, au niveau du bas du dos, hein, ça kiffe kiffe. Il y a de la graisse stockée au niveau de la culotte de cheval sur les deux côtés et هوني فما au niveau de la fesse il y a comme un creux. Donc, donc là, il faut sculpter le corps. D'accord. En enlevant les amas graisseux du houni, de part et d'autre, mais le creux derrière, ou le creux derrière va être rempli pour avoir une forme plus harmonieuse. C'est ce qu'on appelle une liposculpture ou une lipostructure, c'est-à-dire on va restructurer le corps. D'accord. Pour créer une forme plus harmonieuse, plus féminine. Donc, c'est une liposculpture avec une plastie abdominale. العملية تصير في كلينيك باستور. أنا pratique تاعو تحاليل تحضرهم فما دوية تاخذهم فما une certaine préparation qui m'a facilité toutes les complications qui peuvent arriver mais aussi les suites اللي ينجموا يصيروا. pratique un fichier لازمك تقراه تخمم في عقلك في الدار تحس روحك حاضرة باش تعمل عملية vous me recontactez et on programme ça comme prévu. دكتور وليد فسر لنا شنو لازم بالضبط الهاجر ولي بريباراسيون اللي لازمهم يصيروا باش نجموا نعملوا العمليه. هاجر بعد ما قامت بالتحاليل اللازمه وخذت وقتها باش تخمم في العمليه دخلت كلينيك باستور. منى بصراحه حتى من التونيو نتاع الانفيرمير واتتك برشا خايف للدكتور بلطي ياخذك تخدم معاه. باش نخلي هاجر توا مع الدكتور بلطي. L'opération elle va durer 3 heures, ça sera hyposculpture plastie abdominale. Inch'Allah, on coule à tout à l'heure. أنا توا في كلينيك باستور كلموني قالوا لي هاجر خرجت من سال دو روبو دوكو جيت باش نطلع عليها ان شاء الله لاباس. لطف عليك الحمد لله على سلامتك ما شيري. سافا الحمد لله. كومون تو تسان؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يعطيكم الصحة. كيما قلت لك قبيله تي اونتر دي تري بون مان. وي داكور. Ça va Sina? Tout s'est bien passé? Très bien. Bien. Écoute, أنا نخليك ترتاح parce qu'il faut que tu te reposes un petit peu. دابا ما تفيق تلقاني نبهدلك. D'accord? Ok. Allez Hajuri, repose-toi. avec المورفولوجي اللي كانت عندي ما كنتش pas te permettre تحط الكوب هذيا معناها اي جمله ما قصتهاش يعني مش حتى ما با اوزي معناها ما وصلتش ليتاب نتاع اني انا نقيس. شنو ترى فيه انت توا هكا؟ حلو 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 ما c'est une belle coupe. Oui. Où on est à l'aise aussi. حلو مازالت ماشي مصدقه روحي معناها يعني انا نجم نلبس هكاكا finalement tu portes ça. justement oui. هاجر فرحت كيفاش ولات نجم تلبس سروال بالكوب هذيك. La première tenue كانت un pantalon pas classique parce que d'habitude elle s'habille plutôt classique, une très belle coupe qui se marie avec sa nouvelle morphologie.